inzoga n'uwayinyweye sinamuha kabisa. Ariko nani wajya ubaza ibibazo bizima, ubwo ubaze biki? Keza ni roboti, ubwo ni wowe roboti. Ni roboti kubera iki uri kuvuga ngo ni roboti? Give me the reason. Cyari kijumba nikira igihaza na voka yakadarankatira. None ninjye uri kutugera ko turaryoshye mugani tuno tuntu. Meze mute se mwiriwe mute? Umugoroba wanyu meze ute? Nzi intebe rero njya kuzigura nene nabuze intebe zo kuri balcony pe nataye umutwe. Mpfa kuzigura ariko sizo nashakaga. Utundi ntebe nashakaga nibura nabonaga ari mwaye nayo twose ariko natwo baraduhendaga batugurishaga ingenge intebe zo hanze $7,000 narasaze. Hang out with you. You hang out with me. I don't go out. Actually, I go out with the people, but when I quit alcohol, all people, they are no longer my friend. They choose to go away from me. But it's good, you know. I used to drink alcohol. I can't do my job. One day I wake up, I'm like, what is this? Quit. Inzoga n'uwayinyweye sinamuha kabisa. Me and alcohol, we just say bye-bye. We was never friends anyway. Never. Wumve ngo sinjye wabonye zishiri wanjye sani tuzajye muri club kwitubaza. Ngenye makuru ni meza. I love how this filter can make my face looks like, especially nowadays that I'm skinny. Ariko nani wajya ubaza ibibazo bizima, ubwo ubaze biki? Keza ni roboti, ubwo ni wowe roboti. Ni roboti kubera iki uri kuvuga ngo ni roboti? Give me the reason. Na fazale amakuru yanjye ni meza. Welcome sons. Kamsons ni hehe mwakagira imana? Yagutukuje amaso cyane. No, I put filter on my face. Ndagukunda, thank you. Then I could have. Jesus, what is this? What's going on here? Uracyari umuhanzi ahora ari umuhanzi. Ngiye sinjya celebrate imyaka mishya mwabantu mwe mwagiye mumbabarira. Umwaka mushya bambe ariko umwaka mushya ntago ari ibintu byo guserebura. Umwaka mushya n'ibi ngiye ntago nshaka kuzaguma muri ibi bintu. Abantu mudashaka kumenya Imana mwirirwa muserebura amashitani y'abazungu ngo ni amajyambere da ngo niko abazungu baje birabareba.
mtu wangu wa Arusha, mambo? Kingola, ukundi nini mbanje na melody Kingola? Leka Kingola sasa, no Kingola. Turi mu bihe by'imeruka, igihe umuntu yari abyina na Satani, niba utarushye birakureba. I'm following Jesus. Iti imitwe ibiri. Uwo mugabo muzashikora ubushakashatsi mu bireba. Nta celebration n'imwe yemewe na Bibiliya irabibabuza nuko mutumva, na za Halloween n'ibiki, who knows? Ewe. Abandi baserebure musigare. Kuki utabyuka userebura buri munsi ko ubyutse uri muzima? Umwaka mushya ko waje usanga umwaka ko n'ubundi ugenda ukawusiga. Umwaka ni ahantu ujya sheri.